Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Orlan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad naklatan itinagan nga Orlan. Kuna ti kaaduan, ano ayat ti pagsasaritaan, patas ti amin. Awan ti marigrigat, awan ti nabaknang. Saan arumbang nga ikonsidera ti edad kan dadumapay? Ngamsak a mismo, napanaknakak nga da diskriminasyon itinagan ni ayat. Kat sapay lakuma tamakaibatak iti adal, kadag iti dumdumngeg, babaan iti inak isalaysay. Bueno papagayam, hintay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Orlan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amom anak ko, naidumduma ti auram ita. Kanayon ka naragsak, kan madlaw nga inspirado ka. Da kayo talaga nanang. Tila madlaw yo. Ay na ibagbagak laeng no anya ti makit kiitak anak ko. Ang maragsakan nak iti kasta madlaw kuken ka. Amok ngamen nga awan ti parikot mo. Aba bala ang tibiyag nanang. Apay kumapay dagila kadag iti parikot. Siyak matlang ti apektado no bilang. Saan ka din nanang? Husto da ita nga imbagam anak ko. May salaengan abanag ti kidawakan ka. Anya mananda ito nanang? Apay adi ka lang mga asawan. 35 ti taon mo. Unay kayon aya. Apay aya ang magagaran kayo ang mga sawa. Ang mga no saan kayon to na maasikaso no mga sawa. Oh. Ay na anak ko, no bilang tadinak ton maasikaso no mga asawa ka, awan anya man na, napigsaak pa'y mat. Ti importante, mangbukal ka matan itibukod mo a pamilya. Madanon tulat taday ta ka di nanang. Iso di kay kumamadanagan. Kan may sa? Adamot kaayan ayat ko Kasano ang mamati ak nga adda kaayan-ayat mo, no awan mo ti iyam amom kanyak. Ah? Iyam amom kanyak, ti bagbagam ak kaayan-ayat mo, tapno mamati ak anak ko. Dagdagan na ko ni nanang. Iso a pangasim. Tauman nugot ka kuman ayam amu ka kan kuana. Orlan, mabainak ngamin. Anya kumamati pagbain na, Mistrelya. Umuna iti amin, ti kasasaad ko. Anya kumati ibain mo iti kasasahad mo. Napintas ka. Nasingpat ka na ma. Anya kumaaga po nga ibain mo dagita agalad mo. Ti edad ko, ti kayat ko asawan, Orlan. Inauna ak ngam sika iti sanghapulo atawan. Dayta ti kabain ko. Sika talaga. Sana rumbang nga ibain mo dayta. Sana madlaw iti langam ti edad mo. Kaslag ka edad talang no lang ati pagsasaritaan. Saan la dayta ti kaamak ko, Orlan? Ammom mat ti kondisyon ti salunat ko. Saan ka di? Awan ti inlibak ko kan ka, idinagam amuta. Amok dayta, Estrella. Ngem saan arason dayta? Tapno agbaliw ti reknakkan ka. Iso a pangasim, tagtalag ka kanyak. Ay ayatan ka unay. Katawan ti makalapwet iti dayta panagayat ko kan ka. Nga uray pa'y ni patay. Orlan. Agtalag ka kanyak. Kaet pangasim ko maa. Tao man nugot kan, ayam amu ka kaninanang. Ay na, kamuudyanan na. Impasyar na kamutlaangan ni Orlan nga anak ko dito'y balay. Nana. Di kagbabain dito'y balay, balasang ko. Daytoy tilaglagi pam. Ti asino man ang napatag iti anak ko, napatagmatan kanya. Agyamanak, Nana. Kaano ti panggapyo apa nagsimpakin ni Orlan?
Kwa, nana. Saan mi pa'y ngamin ang napagsaritaan ti maipapan iti dayta? Anya, ne, apay ngay. Ay sos mapmapanan ti tawon, balasang ko. Rumbang nga apuraan nyo. Takayat kumatan ti maadaan iti apo ko. Ha? Oh, apay anak laat ka iti imbagak, balasang ko. Ne. Saan mat, nana? Kas lang amin Estrella, nanang. Umay kayo na. Naisagana kung tikanan tayo. Oh, makita mo't balasang ko. Awanan ti sa pulang pa'y kini Orlan nga anak ko. Responsable day ta, amo na ti agluto. Wen nga rod, Ha? nana. Nagagat pa'y day ta. Awanan ti sa pulang kunkwa na balasang ko. At dayta kayo manan, nanang. Ibidbidadak manan. Alakid din, umay kayo. Mangan tayo. Dayta ti parikot mo? Orlan, saan asinsinan aparikot ti imbagakkan ka? Ammutang agpadpada nga amangan no jakon aganak. Tamalaksid iti edad ko. At dapay sakit ko iti puso. Anya ka kadi. Hindi ka madanagan. Siyak ti makamo amang ibaga ka ni nanang iti dayta banag. Ngam, Orlan, mabainak. Iti panarita itay ti inam. Talaga adisidido ang maaddaan iti apo. Estrella, man nakawat ti inak. Kan may sa, ipatpatag na kunay. Mamatiak ang maawatan na ti agbalin a sitwasyon no bilang. Iso sana rin nga pagdanagam day tabanag, ha? Siyak ti mangilawlawag ka ni nanang. Ngam, kasanon, no dinakton kayat parakan ka, no maamuan na ti amin. Imbagak mo tan, man nakawat ni nanang ko. Imposible ang mapasamak day tang ibagbagam. Wala, di ka nagdanag, Estrella. Amang ano niya piti mapasamakan ka. Gapo iti kastadyar mo. Laglagi pang ti kasasad mo. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Mabutangak ngamin. Nga amangan no dinakton kayat. Shh, tanya ka kadi. Saan mo na panunutan day ta kung naklangarudan? Ulitak. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Isa pang asim ko ma. Tasaan mo na panunutan day tabanag. Dandani nagmalmala man nagkuyog kayo kinimanang Estrella, Pards. Manumanan nga iti nagastos ti kabsat ko iti panag-date yo. Ha? Oh, apa naklaat ka? Di mo ko na sika ti naggastos iti panagkuyog-kuyog yo iti dandan ni agmalam. Mamati ka man uno saan, Brad. Awan ti uray 5 a ginastos ni Estrella. Os! Di ka man, Pards. Oy, Pards, di nakmalilaw. Anya ko matikinayat mo kinimanang kong ay, no saan ati kwartana, ha? Anya? Iso adi ka man naging tatak nang, no siyak ti kasasaom. Langampay lang. Mabasa kung tipod no akinataom, kan no anya talaga ti burik mo. Apay analiday ka, Orlan. Anya ti parikot. Pampanunutot ni Estrella, nanang. Oh, apay ti kaayan-ayat mo, anak ko. Anya ti parikot kan kuana. Nanang. Sika nabayag kayo gaya man nga agayan-ayat. Nga maapay adi mo imbaga adagos kanya. Ha? Imbaga na kada kayo nabayagan nga da relasyon mi, nanang? Wen, kat amom, magustuak ni Estrella. Iti panagsasauna, madlaw na singpet kan na respeto. Madlaw pa'y nga adda kabailan na itibiyag. Oh, kaano nga agkalay sa kayo, tapno maikandak meten iti apo ko. Day tangar ti pampanunutak, nanang. Day ti pagdandanagak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko? Malaksid nga inauna kanyak. Ada na dagsa na sakit ni Estrella.
Ada sakit na iti puso. Anya, Kat may sa kadag iti pagpaggadan ti biyag na, ti panagsikog na nanang. Dahil ti kayat kung ipalawag ka na kayo. anak ko. Amangan no niya ti mapasamak ka ni Estrella no agsikog. Diya kayat nga dadakas sa mapasamak kan ko na. Hanggang di kayo matkayat apayan itikid daw iyo amadaan kayo kuma iti apo ko. Orlan, anak ko. No sana mabalin? Saan arumbang nga ipilit? Anyat kayo ti usawa nanang. No pagpagadan mo't gayam tibiyag ni Estrella, apay nga ipilit yo. Saan Ang kasanon ti arapaapyo amaadaan iti apo ko nanang. Anak, ti importante kanya, iso ti pagragsakam. Kasta nga mintiin na. Ipaay na noan niya ti pakaragsakan ti anak na. Kat no naragsak ka kin ni Estrella, itilaksid ti sasaadan na. Suportaran ka, anak ko. Iso asaan mo apanunutan ti kayat ko, wano ti kiddaw ko. Tinapatag kat ti kayat yu adwa kin ni Estrella. Nakapagsarita kayo gayaman ka ni nanang mo. Imbagak man nga minangkan ka, man nakaawat ni nanang ko. Inka rin na ti panang suportaan na kadata. Amo na matan ti kasasaad mo. Isu ako na adi na ipilit tikid daw na. Kaya't ti kayat tati rumba nga masurot. Orlan, nag-asat ka ka ni nanang mo. Estrella, anya ti mapaspasamakan ka. Marigat anak nga. Agangas Orlan. Anya, Agkupit ti baro ko. masapul nga ipan ka iti doktor. Amangan no anya ti mapasamakan ka. Kumarkaro ti kasasad ti pasyente. Diyak kayat taglibak. Amang no dakdakas ti mapasama. Doktor, Kumusta ti kapsat ko, doktor? Anya ti kasasaan ni Manang Estrella? Ma'am, naibagakon ka ni Sir ti... Ay, siyak ti kapsat na, doktor. Siyak ati rumba nga pangibagaan nyo. Saan nga iti na ito yung oportunista? ala, doktor. Ibagayo latakan ko natin na ibagayo kanyak. Awa na nyaman na. Siya kung dagkid-kid daw iti dispensa iti inaramid ni Perla akabsat ko. Idi impan na kidyo ospital. Awan ang nyaman na dayjay. Saan mo na panunutan? Jack lang kaskaso dayjay nga naramid na. Ken maysa. Husto mo ti ko na. Kabsat na ka. Katarumbang la amaamuan na no niya ti kasasad mo. Agyaman na kiti kinaman nakaawat mo, Orlan. Agyaman na ta itilaksid ti ipakpakitakan ka dagiti kakabsat ko. Marik naklat ta ti panagayat mo. Agsipon ta na pudno. Ken nasinaw ti panagayat ko ken ka. Iswasan ko ngayon kan no, ti anyaman nga ublaga dumteng. Agtalin na tinadalos sa panagayat ko para ken ka. Sapay la kumata saan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak, Orlan. Itilaksid ti araramidan kan ka dagiti kakabsat ko. Santo ngang baliw ti panagayat ko kan ka, Estrella. Nga oray niya pa iti mapaspasama. Iswa, kidaw ako mga kalaysatan. Anya? Mga asim, tao manugot ka kuma. Ay kalaysatan. Iti kasta. May panagnak ko tinadalos, kaya nasinawa panagayat ko kan ka. Agkalaysatan, tagdanatan. Iti kasta. May pamahisak ti panangasikaso kan ka. Isang agkalaysata ko man. Sigurado ka ka din iti dayta, Orlan. Kasanon, no dandan ni ipulang ko gaya man ti biyag ko. Amin tayo. Ipulang tayo, tibulog tayo abiyag. Saan tayo lang makapagigiddan? Basta iti kayat ko ita. Masikaso ka. May pariknak, tinadalo sa panagayat ko kan ka. Isang agkalaysatan.
Ay nanak ko, naimbagtadakan ni Estrella. Apa ni Estrella, nana? At DJ Siledyo, itay pa'y aririingag, ngam saan nga kireng. Ano? Estrella! Estrella! Adakon! Estrella! Itay pa'y laang akastana, anak ko. Pangasim! Di mo aramidan tikas no, Estrella. Agreeing ka kuma! Estrella! Estrella! No saan mo ko mga inasawa ni Manang Estrella? Saan ko napasamak ti kastoy? Oportunista ka ngamin. Saan mila linapdan ni Manang Estrella? Kan saan kami ang nagsasaw? Gapo iti kasasaad na. Ang amita, ibagak na ito ha. Tila ang kwarta ni Manang Estrella ti kayat mo. Iso nga ingkalaysam. Mabalin ka di. Madama pa lang ti panakasimpati bangkay ni Estrella. Saan kumakastoy? Ijay balay ti rumbang apakalamayan ti bangkay ni Manang Estrella. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak kadagiti abuloy. Ay, wala. Narigatan. Sana rumbang adagiti Siya ti oportunista. asawa ni Estrella. Kat siya ti masurot. No ti kwarta ken amin ang mapanawa na ti pagdandanagan niyo. Kukuayo lang. Diyak pagan ano ti anyaman a material a banag. Kukuayo lang. Ngamsan kayo ang mabalin nga agdesisyon. May papan itipad na kalamay na. Siyak lang tirumbang nga agdesisyon. Siyak lang. Talaga adya ko nalapdan ti bagik iti day di agundaway, Mr. Lonely. Awan tinaramidan dagiti kakabsat day di asawak, tati amin akayat ko tinatulog. Pulos met adyak kinuti, tinauror nga abuloy. Kat bukod ko akwarta ti binusbus ko, aging gaan na isimpa day di Estrella. Amin ang napanawan na, jak pinakibyangan. Ket nakakaamon dagiti kakabsat na. Tawanan tinapalabas, ngam aklunek asaan pa'y anaglunit ti sugat iti pusok, gapo iti ipupusay, day di Estrella. Awan matan ti planok ang mga sawa, taday dila ang Estrella, ti inayat ko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Orlan. Pagayam nga Orlan, makipagladingit kami itinapagteng ti asawan. Talaga na sakit. Agasem, tanapukawan ka lang aruden, pagarupen da pay laeng a material a banag ti inalman mo. No pay kasta, dayawen ka pagayam ko. Gapo ta impaneknek mo, saan laeng akadagiti kakabsat na, no diket mismo nga iti asawam, no kasano ti kinadalos ti panagayat mo kenkwana. No kunam adikan agayat pay, desisyon mo dayta. Ket jak mabalin at ubngaren. No diket tulungan kalangan amang ikararag itinan anay atal na, day di pimusay nga asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Orlan, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang taraway na imbag nga oras kada kayo amin.